bazar soba ebong joining program o BJP ni Tipra Motha phainairokno khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Upanagar bazar soba o BJP ni yakarwi Tipra Motha phainairokno khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Maharaj long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Rajeshwar Debbarma long live. Long live, long live. Rajeshwar Debbarma long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. Tinini Upanagar bazar soba joining program o BJP ni yakarwi Tipra Motha phainairokno khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tini oro tamni bai kuthum laimung? Mo Upanagar, Sikaribari. Tini o jaga o Tipra Motha bai kaisa joining program omo songchajakha. Oro chini takhuk Khusrai Reang bai Biswajit Debbarma, borokni 17 family BJP phainai rok borok swkango. Tini 45 voters. Borok chini Tipra Motha o join khlaikha, chini Bubagrani yakno teibo kwrak khainani, chini Tiprasani thangnani o hayungo khorok tisai tongnani je thansani chobano hamjagwi borok tini chini o thansani mario phai borok tini join khlaikha. Bubagrani wngwi chwng borokno khabai khubai lamsogo. Tini chini borok chini party ni khoroksa warriors, Tripurani, Tiprasani, chini Bharoti Hala Munista Jonojati Gushtini hayungo khorok tisai tongnani je choba, a choba chini manthai sokthai mayasak poyonto borok chwng bai tabuk tini chini pal khe samung khlainai, chini nokni borok wngkha borok tini, aboni bagwi borokno chwng khabai khubai lamsogo. Obono tinini main program oro tini Sikaribari eba Upanagaro mo program khlaimani asol kok. Hambai.